сири информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөнэ муостатын кафердамнарын өрүс түннүгэр таһаарарга бэлэмнииллэр. Эйэ, үлэ маай күнүн көрсө республика бары муннугар бэлиэтииллэр. Киин куораппыт олохтоохторо бу бырааһынньыгы хайдах көрсөллөрүй? Анал ыйытык оҥордубут. Үлэ күнүгэр Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтоохторо күргүөмүнэн субуотунньукка таҕыстылар. Өлүөнэ муостатын кафердамнарын өрүс сүнньүгэр таһаарарга бэлэмнииллэр. Күргэни тутуу сүрүн түһүмэҕин транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ хонтуруоллуур. Биэдэмистибэ бары исписэлиистэр кыттыылаах иккис профильнай мунньаҕы тэрийдэ. Санатар буоллахха, бөдөҥ эбийиэги тутуу олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл чэрчитинэн олоххо киирэр. Күн бүгүн сүрүн болҕомто үлэ бигэргэммит болдьоҕор ууруллан турар диэн миниистир Владимир Сивцев бэлиэтээтэ. Генеральнай бэдэрээттээх тэрилтэ практическай тэрээһин ыытылларын эттэ. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэ күнүгэр буолбут быһылиинийэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев аччаабыта биир кафырда өрүс сүнньүгэр миэстэтин булуохтаах диэн тоһоҕолообута. Бүгүҥҥэттэн ол эбэтэр ыам ыйын бастакы күнүттэн түргэн төлөбүрү ыытыыга саҥа тарыыптар баар буоллулар. Ол курдук дьон бэйик кардыгар харчы ыытыыта босхонон хаалар. Ол оннугар бизнеска сыһыаннаах харчы көһөрүүтүн иһин үс солкуобайга диэри хамыыһыйа ылыахтара. Холобура, физическэй сирэй компанияларга, урбаанньыттарга харчы ыытар түгэнигэр, оттон кыраныысса таһыгар ыытыһыыга хамыыһыйа алта солкуобайга тэҥнэһиэ. Ыам ыйын 22 күнүттэн дьиэ кэргэн кэлим босуобуйатын биэрии усулуобуйатыгар уларыйыы күүһүгэр киириэ. Чуолаан элбэх оҕолоох ыал дохуота тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн 10% үрдүк да буоллаҕына, тустаах социальнай өйөбүл ананыа дииллэр. Эйэ, үлэ, маай бүгүн саас уонна үлэ бырааһынньыгын бэлиэтиибит. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бастыҥ үлэһиттэри чиэстээһин, сэргэх кэнсиэрдэр уонна да атын тэрээһин буолла. Бүгүҥҥү бырааһынньык дириҥ историческай силистээх итиэннэ Арассыыйаҕа чуолаан Саха сиригэр ураты суолталаах. Киин куораппыт олохтоохторо бу бырааһынньыгы хайдах көрсөллөрүн билээри ыйытык оҥордубут, салгыы көрөбүт. Оһордохпутуттан наар бырааһынньыктыыр бырааһынньыкпыт. Онон хааммытыгар баар. Наар маннык саас буолла, первое май буолла. Оҕордохпутуттан манна хаам үөрөбүт дьонно билигин уже хайан атахпыт бэйэтэ аҕалар маннык сиргэ бырааһынньыгы. Биһи бүгүн бэһэс оскуолалар хомунан араһанай омук таҥастарын кэтэммит көхтөөх кыттыыны ыла сылдьабыт. Үчүгэй баай бырааһынньык эбит. Урут парадтыыр этибит, билигин бу маннык форматтаах бырааһынньык оҥорбуттара эмиэ үчүгэй баай. Бу ыам ыйын бастакы күнүн, үлэ, эйэ күнүн биһи дьиэ кэргэнинэн аймахтары көрсөммүт, сахалыы чэйдээччибит уонна аймахтар көрсөбүт. Биһиги сааспытыгар бу эдэр эрдэхпитинэ парадтаан, бу саамай көрдөөх, үөрүүлээх, баяннаах, ырыалаах, тойуктаах санаанмын бу кэлэ ортоҕоломо таһдьабын. Первый май бырааһынньыга оҕордохпүтүттэн биһиэхэ үлэни, дьиэ кэргэни уонна бу сааһы кытта сибээстээх. Ону биһи наһаа үөрэ оҕордохпүтүттэн наһаа үөрэ көрсөбүт. Уһун кыһын кэнниттэн бастакы таһырдьа параатынан бырааһынньыктанар бырааһынньык буолла дии. Обычно дэриэбинэлэргэ буоллаҕына хайыыллар. Дьоннор буоллаҕына дьиэлэрин таһын хомуйаллар, араас тэрилтэлэр субботниктыыллар индии курдук холобура. Бүгүн буоллаҕына туох баар үлэһиттэр, туох баар студеннар, хас биирдии Хака сирин олохтоохторо бары буоллаҕына бырааһынньык тутаххаллар, эйэ дьол күнүн бэлиэтии. Туох диэхпиний, оттон бары Саха сирин олохтоохторун күөх саас кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Арассыыйа Федерациятын Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгуна, доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Чурапчы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Любовь Григорьева үлэ киһитэ үрдүк аатын ылла. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Любовь Михайловна Григорьева 1982 сыллаахха Саха государственнай университетыгар медик үөрэҕин бүтэриэҕиттэн Прокопий Сокольников аатынан Чурапчытааҕы киин балыыһаҕа лабораторнай диагностика бырааһынан уонна сэбиэдиссэйинэн өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. Бу үлэлиир сылларыгар кини өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар бастыҥ үлэһит быһыытынан бэйэтин көрдөрөн, 2011 сыллаахха Чурапчы улууһун доруобуйа харыстабылын салаатын бастыҥ салайааччыта, 2013 сыллаахха өрөспүүбүлүкэҕэ лабораторнай диагностика бастыҥ бырааһа анал ааттары ылан турар. Убаастабыллаах Любовь Михайловна Григорьева биһи балыыһабытыгар үлэлээбитэ уже төрдөн биэс сыл буолла. Кини эҥкилэ суох биир сиргэ үлэлээн бу дойдутугар Чурапчыга лабораторнай службаны бу билиҥҥи аныгы ирдэбилгэ эппиэттэнэр гына элбэх. лабораторнай анализатордаах улахан коллективы халайан заведующайдаан олорор. Ирдэбиллээх салайааччы буолар, үлэни ирдиир, хаачыстыбаны ирдиир. Любовь Михайловнаттан үлэһит быһыытынан Ону туох да барыга барра дьоҕура, билиитэ-көрүүтэ. Кини бэйэтэ быраас быһыытынан саҥаттан саҥаны наһаа ылынан иһэр туох лаборатория саҥа кэлбитин бүтүннүүтүн аны кини ылынан олоххо киллэрэн иһэр. Любовь Михайловна тус үлэтинэн эрэ муҥурдаммакка, доруобуйа харыстабылар сыраларын уурбут биир идэлээхтэрин ааттарын, балыыһа историятын үйэтитиигэ үгүс үлэни ыытта. Бу 2007 сыллаахха Афанасий Иннокентьевич Пермяков тэрийбит музейын хаамай кини кэнниттэн үрдээх эппиэтинэстээхтик бэйэтигэр ылынан ол кини үлэтин салҕаан били үрдээх үчүгэй улахан музей тэриллэн турар балыһаҕа. Ол курдук доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит ытык дьоннорун туһунан архыып докумуоннарын хаһан киэҥ хабааннаах үлэни ыытан уонтан тахса кинигэни бэчээттэтэн таһаарда. Ол курдук Совнарком бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит доруобуйа харыстабылын комиссара Иван Николаевич Винокуров туһунан кинигэтэ биир улахан үлэтэ буолар. Бастакы стендэбитигэр биһиги наркомнарбыт, доруобуйа харыстабылын министрдэрэ көстөллөр. Кинилэр быыстарыгар иккис киһинэн нарком здравоохранения буолбут киһи Иван Николаевич Винокуров буолар. Кинини сүрбэ үс сыллаахха Бараахап ыҥыран аҕалан үлэлэппитэ. Ол кини туһунан бу кинигэҕэ киллэрбитим. Любовь Михайловна доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар кылааттаах дьон туһунан үс документальнай киинэ оҥоруутугар күүскэ үлэлэһэн, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар уһултаран оҥотторон таһаарыыта эмиэ биир үйэлээх үлэ буолар. Бу курдук бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах, үлэни өрө туппут ытык киһи Любовь Михайловна Григорьева эдэр көлүөнэ дьоҥҥо мэлдьи үтүө холобур буолар. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Дьокуускайга бүгүн доҕордоһуу болуоссатыгар Саха сирин туруу үлэһиттэрэ, бэтэрээннэр, наставниктар, үлэ династияларын бэрэстэбиитэллэрэ бырааһынньыктааҕы тэрээһиҥҥэ муһуннулар. Сиһилии Диана Антонова кэпсиир. Күөх Маайы көрсө Саха сирин үлэһиттэрин киэҥ хабааннаах чиэстииллэр. Өрөспүүбүлүкэ ытыктабыллаах үлэһиттэрэ идэлээх союз бэтэрээннэрэ уонна бочуоттаах аҕа сүбэһиттэр судаарыстыбаннай наҕараадалары туттулар. Человеку труда ура! Туруу үлэһит дьон, биһиги экономикабытын, промышленностьпытын уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар дьон кэлэн мустан тураллар. Биһиги кинилэргэ чиэстиибит уонна ытыктабытын биллэрэбит. Тоҕо диэтэргин үлэ диэн үлэ киһитэ бу ханнык баҕар экономика уонна дойду сайдыытын сүрүн туоһута буолар, сүрүн ресурсата буолар. Онон биһиги үүнэр көлүнэҕэ үлэҕэ тапталы иҥэриэхтээхпит уонна үөскэтиэхтээхпит. Ону тэҥэ Биохан араас идэ бэрэстэбиитэллэрэ үлэ киһитэ бириэмийэни Ил Дархан Айсен Николаевтан туттулар. Кинилэртэн биирдэстэрэ 34 сыл уопуттаах Булуҥ улууһун балыксыта Дмитрий Николаевич Наумов буолар. Хоту үлэлиирдэн ыарахан баа буолла. Тыала, туга, бурҕа, тымныы, тымныыта итиитэ иһэр. Урут холбоско үлэлииллибитим. Онтон убайым тохтообута балыкка киир диэн, онно киирбитим айыта. Киирэн бараммын бу балыктыы үлэлиэбин баччааҥҥа диэри. Билин да еще балыктыыр кыах баар, еще да үлэлиэх курдукпун. Хас да көлүөнэлэр тухары биир идэҕэ бэриниилээхтик үлэлиир династиялар туспа наҕараадаланнылар. Быйыл уопсайа уон дьиэ кэргэн бочуот кинигэтигэр киирдэ. Биһи Колосовтар династия 14 учууталы түмэбит. Олортон 5 бочуоттаах сынньалаҥа олорор. Сэттэ эдэр ыччаттар үлэбитин салгыы сылдьаллар. Биһи барыта 16 киһилээх уонна 370 сыллаах педагогическай династия буолабыт. Хаҥалас улууһуттан Тиит-Арыы сэлиэнньэтиттэн Тиит-Арыы орто оскуолатыгар үлэлээбиппит. Официальнай тэрээһиннэри кытта бырааһынньык чэрчитинэн быыстапка, кэнсиэр уонна дьаарбаҥка тэрилиннэ. Дьон түмсэн бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, саас кэлиитин бэлиэтии улахан оһуохай тэрийдилэр. Диана Антонова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Оттон үлэ күнүгэр Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтоохторо күргүөм субуотунньукка таҕыстылар. Хас да сылтан бэттэх салалта нэһилиэнньэни түмэн, үлэни өрө тутар субуотунньуктары тэрийэн, дьон манна күө-дьаа буолар, урукку сыллары эргитэр, бөһүөлэги тупсарыыга бэйэтин кылаатын киллэрэр. Үлэ күнүн уруйдаан Харбалаах киинигэр күргүөм үлэ өрөн эргийэн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх тулабыт оргуйан олорор. Урукку субуотунньуктары сөргүтэн, ол кэминээҕи сомоҕо тыыны көбүтэн, дьон харытын ньыппарынан биир көдьүүс үлэҕэ үөрүүнэн тахсар. Нэһилиэк олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа ситиһиилээхтик кыттан, эргэ мас тротуары көтүрэн, сирин-уотун ыраастыыр түһүмэҕи сүрүннээтилэр. Тимир буолар, освещениелаах буолар. Ол онно бэлэмнээммит бу эргэ тротуарбытын көтүрэ сылдьабыт. Үс слой тротуар баар. Наһаа сир кута бадараан ол иһин үөһэттэн үөһэ лёшка оҥорон уура турбуттара. Бу кэскил маҕаһыҥҥа продукталарга хаама основной суолбут. Олорор түөлбэлэрэ сайдарын туһугар сүрэхтиин ыалдьар эдэриттэн эмэнигэр тиийэ эр киһиттэн дьахтарыттан тутулуга суох бука бары саамай сылдьар суолларын тупсарыыга үлүмнэһэ түһүннүлэр. Эрбэммит бэрэбинэлэри, хаптаһыннары утары таһан биир сиргэ чөмөхтөөн, көрүөх бэтэрээ өртүгэр бадарааҥҥа тимирбит мас муоста онно эрэ оҥойон хаалар. Сэттэ уоннарын лаппа ааспыт доҕордуулартан аҕалара быйыл 85-ин туолбут Баһылай Тэрээкэп эдэр сааһыттан маннык субуотунньуктарга сүрүн күүс буолар. Тэрээһиннээх үөрүү-көтүү туох да урааха гына сылдьар этибит. Ise бары эдэр ыччат былыр өтө күрэхтиигэ саан оҕустараллар этэ субботунньукка оскуола оҕото онно балаана биир дружба мин алтан кубар бен турабын. Бастааммын миэбэл ылбытым, миэбэл поддата. Оннук болар этэ. Хубуньукка тахпатаххына субун эрэ тэҕэс кутук буолар. Оннук этэ. Онно олох хасыгаттан тэрээһини үчүгэй буолар этэ ыһыы-хаһыы, ураа хаһытаһан баһы кыһыл былакаат былааҕы туппутунан аны эбиэккэ эмиэ ити бу билин эмиэ ити миин иһэр олорбут. Ол курдук эмиэ миин той аны күрэхтэһиилээх. Аҕам саастаахтар бэйэлэринэн холобур буолар ньиргиччи барбыт субуотунньук кыттыылаахтарын дьаһалта үлэһиттэрэ минньигэс аһынан хото күндүлээтилэр. Ас сытараахтан тунуйан күүстээх үлэни өссө күөртээтэ. Олгуй муҥунан буспут хоргуннаах мин үлэһит дьоҥҥо күүс-сэниэ киллэрдэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, өссө төгүл үлэ, эйэ маай бырааһынньыгынан этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.